Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Руслан Қапба 90 шықәса ихыҵреи ишәҟәы Сергеи Кәыҵниа аӡыргареи ирызкын амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз. Атәыла ахада Бадра Гәынба Аҟәа араион Ешыратәи абжьара школ даҭаан аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы америкатәи ажурналист, агеронтолог, аетнограф Пола Гарб дыргәаладыршәон. 32 шықәса раԥхьа, цәыббрамза 17 рзы, Аԥснытәи арбџьармчқәа мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҿы ажәыларақәа ирыцырҵон. Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа заа еиқәыршәаз арратә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәыларақәа ирҿын Очамчыра араион ақыҭақәа Араду, Цагьара, Ахалдаба рхы рақәиҭтәразы. Даҽа гәыԥк иалаз аибашьцәа рымҩа хан Кәыдры аӡиас ацҳахь. Цәыббрамза 17 рзы аӷа Алада Гәымсҭатәи ацҳаҿы ипозициақәа ԥыххаа иқәырҵеит. Ажәылара иацҵо аԥсуаа рхәҭақәа Гречко идача аҟынӡа инаӡеит. Ахы иақәиҭтәын Бырцха. Рхы иақәиҭтәын убасгьы аиланхарҭа ҭыԥқәа Ликухони аҩадатәи Кьалашәыри. Убри аҽныҵәҟьа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Павел Грачов диԥылеит Владислав Арӡынба. Аиҿцәажәарақәа цон аԥсуаа рганахьала ажәылара аанкыларазы. Ҳаиасып иахьатәи ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит Ҭаҭарсҭантәи аделегациа. Уи анапхгара иҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Василь Шаихразиев. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, акультура аминистр Даур Ақаҩба. Ирылацәажәеит Аԥсни Ҭаҭарсҭани акультура ахырхарҭала русеицура иазку азҵаарақәа. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит акыр шықәса иҳабжьоу аимадара арӷәӷәара ҵак ду шамоу, Аԥсны жәлар еснагь ишыргәалашәо Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәеи уи ашьҭахьи Ҭаҭарсҭан Аԥсны иазыҟанаҵоз ацхыраара. Шаихразиев Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵаз адкыларазы. Иара убасгьы иазгәеиҭеит аиҳәынҭқаррак русеицура азҿлымҳара ду шамоу. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба Цхинвал даҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла ахьыԥшымра 35 шықәса ахыҵра иадҳәалоу ауснагӡатәқәа иҽрылаирхәарц. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит раԥхьатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Аахыҵ Уаԥстәыла аинвестициақәа рылаԥшҳәаа» захьӡу. Иазгәаҭатәуп аусмҩаԥгатәқәа шымҩаԥысуа цәыббрамза 18 инаркны 20-нӡа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь идәықәиҵеит атәанчахәқәа реизырҳаразы азакәан апроект. Аԥсны Ахада Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аламҭалазы атәылауаа ркатегориақәак ртәанчахәы аизырҳаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. 2000 мааҭ рыла еиҳахоит Аԥсны афырхацәа Леон иордени Агәымшәаразы амедали зынашьоу. 1000 мааҭ рыла еиҳахоит аинвалидцәа, 1992–93 шықәсқәа рзы аибашьраҿы иҭахаз, иԥсыз рҭаацәеи, иара убас хатә гәаԥхарала еибашьуази урҭ рҭаацәеи ртәанчахәқәа. Иазԥхьагәаҭоуп арезерв аҿы иҟази урҭ рҭаацәеи, арра маҵзура ахысраан иҭахаз рҭаацәеи рзы атәанчахәы ацҵара. Иааизакны 7884-ҩык ртәанчахәы иацлоит. Шықәсык аҩныҵҟа уи ишьақәнаргылоит 123 миллион мааҭ аԥара. Аԥара азоунажьуеит Аԥсны атәанчахәытә фонд. Уи адагьы Аԥсны Ахада иалеигалаз аҽа даҽа проект ала 106-ҩык хаҭалатәи атәанчахәы рзышьҭырхуеит. Ари акатегориа иаҵанакуа атәылауаа 1 300 000 мааҭ аԥара рзоужьхоит. Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аамҭала амшын иҭамларазы иԥжәаз аӡцрыҵ мҩангага иахҟьаны. Ашәарҭа рыҟоуп аӡцрыҵқәа амшын иалалеит ҳәа. Аҟәа ақалақь Ахадара аспециалистцәа ари апроблема аӡбаразы аусурақәа ирылагеит, уи зыхҟьаз аилкааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. По причине механического повреждения произошёл прорыв канализационной центральной магистрали, идущей на очистные сооружения. Обстоятельства данного происшествия выясняются. Наши аварийные службы незамедлительно отреагировали. В настоящий момент подготавливаются все необходимые мероприятия для проведения и устранения этой аварии. Но существует угроза попадания грязных вод в акваторию Чёрного моря, Сухумской бухты в частности. То есть в районе Кортов особенно существует такая угроза. Поэтому администрация города обращается ко всем жителям и гостям столицы с настоятельной просьбой избежать в ближайшие 3-4 дня купания. В настоящий момент СЭС вместе с администрацией, думаю, даст информацию о полном запрете купания на эти дни. Ажьырныҳәа мза 20 2026 шықәса инаркны 14 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа Урыстәылантәи Аԥсны, Белоруссиа, Казахстан, Киргизиа аахыҵ Уаԥстәыла рҵара алзыршо аусшәҟәқәа рсиа иалххоит аиразы аршаҳаҭга. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аконсултә департамент. Иара убас аконсултә усбарҭақәа рҿы Урыстәылатәи Афедерациа алаларазы иӡыз ма иԥхасҭахаз аусшәҟәы ацынхәрас аршаҳаҭгақәа рыҭара иаҟәыҵуеит. Ахәыҷы аҳәаанырцә иҟазаара аан 14 шықәса ихыҵзар, ахәыҷқәа рзы аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы аиуразы азин змоу ихаҭарнак иҭаацәа руаӡәк, ахәыҷы ԥас-ԥҳас дҟазҵаз руаӡәк ма ирхылаԥшуа рҟынтәи заанаҵ арзаҳал рҩырц аҳәара ҟарҵоит. Безусловно, это проблема, и мы её заметили, наверное, чуть больше месяца назад. Мы обратились в своё Министерство экономического развития, мы обратились с просьбой поддержать нас Министерство туризма Абхазии. Вот, мы надеемся, что до конца года эту проблему удастся как бы обсудить и найти какое-то взаимоприемлемое решение. Это, несомненно, снизит турпоток, вернее, ну, это угрожает снизить пока турпоток, да, поскольку ещё срок не наступил. Вот, оценить сложно, да, мы считаем, что около половины семей, которые прибывают в Абхазию, да, это родители с детьми, большая их часть, да, действительно, до 14 лет, соответственно, вот в действующей ситуации, я думаю, что это сотни тысяч, ну, подростков до 14 лет, которым потребуется оформлять загранпаспорт для пересечения границы России и Абхазии. Конечно же, если у родителей нет загранпаспорта, вряд ли он появится у ребёнка, да, и никакая семья не пойдёт получать для одного из детей, там, для одного из членов семьи этот загранпаспорт, если у остальных его нет. Поэтому, да, это серьёзная проблема, которая угрожает снизить турпоток в Абхазию, ну, скажем так, на сотни тысяч семей, даже не детей, а сотни тысяч семей. Это, ну, огромная, огромная цифра, мы этим очень обеспокоены. Атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу ирласны аҭак ҟаҵаразы иҷыдоу отриад акәылӡтәыхьчаратә хархәагақәа рыла аиқәыршәара азҵаара иалацәажәеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киутеи анаплакы класс анапхгареи. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Роберт Киути иҭабуп ҳәа реиҳәеит анаплакы анапхгареи аколлективи ареспублика ианаҭо аԥшьгамҭақәа адгылара ахьарҭо. Москвантәи раԥхьатәи ҳаирплан Краснодар итәеит. Иазгәаҭатәуп хышықәса иҷыдоу арратә операциа ианалага аҳаирбаӷәаза шыдыркыз. Иахьа аҳаирбаӷәаза ҩаԥхьа аусура хацнаркит. Я дирижёр. Я безумно рад, что попал именно на этот рейс. До этого путь из Москвы до Краснодара был очень сложный. Вот через Сочи, через Адлер, на самолёте, потом на поезде. Это 15-17 часов. А теперь вот прямо в Москву на самолёт. Это здорово. В Краснодаре мы сейчас работаем над премьерой оперы «Тоска» в Краснодарском музыкальном театре. Я являюсь дирижёром-постановщиком. А в Москву летаю в репетиции, на спектакли. Вот сейчас пришлось всё совмещать, поэтому мотаюсь туда-сюда. Вот. И буквально через 6 дней я вернусь в Краснодар. И, слава богу, на самолёте, а не вот этот огромный утомительный путь. 17 часов на дороге в прошлый раз. Очень тяжело было работать. Ну, надо, но тяжело. Сейчас я думаю, что всё будет намного проще. И работа пойдёт ещё легче. Дорога занимала двое суток на поезде, и, конечно, 4 часа пути — это просто сказка. Очень важно, очень нужно, честно говоря. Ждали, наверное, мы все этого события. Как только появилась первая информация об открытии аэропорта, стали друзья делиться друг с другом этой информацией. Лично для меня, почему это ещё хорошо, так у нас разгружаются поезда и сообщения Краснодар — Сочи. Так как я часто езжу туда по работе, найти билет в «Ласточку» в кратчайшие сроки остаётся, ну, таким сложной задачей. А так, у нас есть возможность теперь сократить количество мест. Алитератураҭҵааҩ, акритик, апублицист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу Руслан Қапба 90 шықәса ихыҵреи, ааигәа иҭыҵыз ишәҟәы Сергеи Кәыҵниа «Аӡыргареи» ирызкын амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысыз ахәылԥаз. Уи еиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥшӡарақәа зегьы иреиҳауп рҳәоит ахӡырымгара. Акритик, алитературадырҩ, апублицист Руслан Қапба ус иҟоу дыруаӡәкуп. Аҵарауаҩ аамҭа хьанҭа дшалиаазгьы аҵаралашара ихы азикит. Аԥсҭазаара ду ахь амҩа дананыла, еснагь мҩанызас имаз иабацәа рҵас, рқьабз, рыԥсуара, рыламыс, ржәытә ажәабжьқәа роуп. Урҭ ирыцу аҳауа зҩыда шьагәыҭс, уасхырс иамоуп аҵарауаҩ иеизҳара, ишьақәгылара. Руслан Хәанеи-иԥа игәамбзиара иахҟьаны аусмҩаԥгатә ихала ирхәыртә изыҟамлеит, аха иеизаз идырбан ицәажәара. Сара иарбан шәҟәызаалакгьы, иарбан ҩымҭазаалакгьы, дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы игәлала салагом, амни дзыԥсоу ахәыҷоуп исҳәарц исҭаху, амни ауп аԥхьаҩ исырдырц исҭаху, убри ауп ҳмилаҭ алитература адоуҳа ламазарақәа ируаку иҟазҵо, абри зегьы классикны, зегьы изыҟалаӡом, ажәлар ашәҟәыҩҩцәа рыхшыҩлаҵа иҟанаҵаз, убри ауп амилаҭ литература ҟазҵо. Руслан Қапба инысымҩа шәҟәы дуӡӡак иазкуам. Иара дравторуп 38 шәҟәы, аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи ирызку 24 амонографиа уахь иналаҵаны. Акьыԥхь збахьоу истатиақәеи иочеркқәеи рацәаӡоуп, иусумҭақәа иргәылоуп хәы змаӡам аҭҵаара, фактологиатә материал, ибеиоу асахьаркыра. Руслан Хәанеи-иԥа изкны, иага узҳәозаргьы, иага узыҟаҵозаргьы, ахаангьы имыцхәхаӡом. Избан акәзар, иара убыс иҟалеит, уи акыр шықәса раԥхьа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахь дрыдыркылеит, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далан, далоуп. Уи ашьҭахь Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп. Аха уи мацарагьы акәӡам, ашәҟәыҩҩы ҳәа мацара акәӡам Руслан Хәанеи-иԥа, 10 шықәсала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуит, 10 шықәсала Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥснытәи аԥсуа ҭҵаара аинститут аҟны аус иуит, иахьа уажәраанӡагьы иусура иациҵоит уаҟа. Еиҵиааӡаз аҿар даара ирацәаҩуп, шьҭа 60 шықәса раҟара ҵуеит аԥсуа культура, аԥсуа литература аус азиуеижьҭеи. Абра итәоу аӡәаӡәала ҩыџьа-хҩы-шәыда, аӡәаӡәала аԥсуа филологиаҿы аҵара зимырҵаз истудентцәаны аӡәгьы шәыҟаӡам. Уи ҳара ҳзыҳәа игәадуроуп. Игәадуроуп ҽазныкгьы, избанзар, иахьа иара илекциақәа, иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иара дцаны аԥхьара шилымшогьы, илекциақәа иреиӷьӡоу аԥсуа литература, аԥсуа ҭоурых иазку алекциақәа ҳәа ҳаԥсуа рҵаҩцәа ахьаԥхьо инаганы, ирмазеины ириҭеит. Руслан Хәанеи-иԥа иахьа уажәраанӡагьы икалам шьҭамҵаӡакәа аҩра, аҭҵаара даҿуп, ҳазшаз иаҭәеишьаз анагӡара даҿуп. Ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган ааигәа иҭыҵыз ишәҟәы ҿыц Сергеи Кәыҵниа. Руслан Қапба даҽакгьы аҭыжьразы азырхиара даҿуп. Сергеи Кәыҵниа иԥсҭазаара иара иахьынӡаилшоз ала убыс абра сылаԥш ахьаақәызгоз, убыс илшеит ипортрет аҭыхра, иара иқәыԥшра аамҭа инаркны, иаразнак ала улаԥш даахгыло, улаԥш дааиуеит, и насгьы Шаҟа илшеи Сергеи Кәыҵниа ирҿиамҭақәа абри аԥсы ахьҭаз иԥшааны аԥхьаҩ, шԥасҳәари, дхыхны далагалан даԥхьартә еиԥш аҟаҵара. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа иахьа ҳаԥсуа литература иаԥхьо иаҳа-иаҳа иахьмаҷхо рзыҳәаны ари, абри, шԥасҳәари, мҩақәҵага хсаалан иҟалоит абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа. Аԥсуа литература аҭоурых ахы инаркны издыруа, уи аҿиара иацгәырӷьо уаҩуп Руслан Қапба. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Уи иалахәын Руслан Хәанеи-иԥа иҭынхацәа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Бадра Гәынба Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара министрра иатәу Аҟәа араион Ешыратәи абжьаратә школ даҭааны аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭеит. Иқәиргылаз адҵа инақәыршәан, хара имгакәа ихацыркын ашкол аиҭарҿыцразы аусурақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра Аҟәа араион Ешыратәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 60-ҩык аҵаҩцәа, еиқәшәоуп акадрқәа рыла. Иахьатәи аамҭаз ашкол аиҭарҿыцраз ицо аусурақәа аҵара апроцесс иаԥырхагам ҳәа иԥхьаӡаны ашкол аус ауеит. Ишыжәбо ала, даараӡа аус цоит ирласны иахьынӡалшо, асааҭ 8 инаркны ахәылбыҽха аҟынӡа. Ахәыҷқәа акласс напхгаҩцәа рыманы адәахьы идәылҵуеит, ирхылаԥшуеит даараӡа. Мызқәак раԥхьа атәыла ахада Бадра Гәынба хаҭала Ешыратәи ашкол даҭааны ибеит, аобиект аҭагылазаашьа гәаҭан, зыҟаҵара хымԥадатәиз аҭыԥқәа рынагӡара дҵаны иқәиргылеит. Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху ашкол аҭагылазаашьа хымԥада, иара аҭагылазаашьа аиӷьтәра аусқәа иҳалшо зегь наҳагӡоит, сынтәа шәышықәса ахыҵуеит ари ашкол, хара имгакәа аусурақәа ҳрылагоит. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа еицымҩаԥыргоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭеи зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы Ералиукси. Ашкол иаакәыршан ахаҿра арҿыцра иаҿуп, иԥсахуп ахыб, арҵаҩцәа руада ҳаамҭа иақәшәо еиқәыршәоуп, иқәҵоуп адашьма. Абри ҳахгылоу ашҭа ҭарҭәатәуп, ириашаны бетонла иҭарҭәатәуп, иаакәыршаны андктәуп, ашьҭахьтәи аҭӡамц капитальны иҟаҵатәуп. Иахьа иаакәыршаны анд ҳжит, анд хҩоуп, аҭарҭәара зегь агым. Ашьҭахьтәи астроительный лесақәа ҳаргылт, еимаҳхт, ушьҭа ашьыхра ҳалагоит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵара ахьиҵоз ашкол иахьатәи анапхгара акрааҵуан ирҭахижьҭеи иара изку амузеи аартра, иахьазын уи аус алыршоуп, иазылхо акласстә уада аиҿкаара иаҿуп. Амузеигьы акладка ахаҭахы иҟаҳҵеит, агьырахь гипсокартонла профильқәа ныргыланы аҟаҵара ҳалагоит уигьы. Ашкол адгьыл иахьықәгылоу ауасхыр иаакәыршан иажәыз ашьыхга амхоуп, аҭыԥан аҿыгҳара аҭан иҭарҭәахоит, иара убас аҩналарҭа аҿаԥхьа ықәырҭәахоит. Ҳалагеижьҭеи ҩымчыбжь ҵуеит, ари аимыхра ҳаҿуп, иахьа, иацы ҳалгеит аимыхра, иахьанатә амонтаж аибыҭара ҳалагоит ушьҭа. Ашьҭахьтәи аҭӡамц амаиакқәа ргылара иаҿуп, ашьыхра зегь рыгым. Ҽнак-ҩымш ашьыхра ҳалагоит. Уи аамышьҭахь ашҭа аҭарҭәара ҳалагоит. Ешыратәи абжьаратә школ, ашкол аилазаара ахьӡала атәыла ахада иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп. Абри абра дааны илала ибаны иахьҳаиҭо ацхыраара. Ицо аусурақәа аргылаҩцәа ражәақәа рыла мызкы иалагӡан ихыркәшахоит, амш цәгьақәа еиԥдмырҟьар. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аиԥылара Америкатәи ажурналист, агеронтолог, аетнограф Пола Гарб лгәаларшәара иазкны. Пола Гарб 1979, 1982 шықәсқәа рзы изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан. Асовет-америкатә агеронтологиатә експедициақәа дрылахәын. Аԥсуаа рықәра дҭҵаауа лара ареспублика ақалақьқәеи ақыҭақәеи дрылаланы абыргцәа дрыҿцәажәон. Ианылҵит 150 рҟынӡа аиҿцәажәарақәа. Пола Гарб Аԥсны деицырдыруеит 1986 шықәса рзы иҭыҵыз лышәҟәы «Ақәра ду змоу» ала. Иара акыр шықәсатәи Аԥсныҟатәи лекспедициақәа ирлыҵшәоуп. Аконференциа рхы аладырхәит аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа. Америкатәи ажурналист, аетнограф, апрофессор Пола Гарб 1982 шықәсазы далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых факультет антропологиатә ҟәша. Аԥсны ахәыҷқәа рааӡара иазкны адипломтә усумҭа анылыхьча ашьҭахь арадиоҿы еиҭагаҩыс аус луан. Лара изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан, Асовет-Америкатә агеронтологиатә експедициақәа дрылахәын. Аԥсуаа рықәра ҭҵаауа ареспублика ақалақьқәеи ақыҭақәеи дрылаланы абыргцәа дрыҿцәажәон. Ианылҵит 150 рҟынӡа аиҿцәажәарақәа. Пола Гарб Аԥсны деицырдыруеит 1986 шықәсазы иҭыҵыз лышәҟәы «Ақәра ду змоу» ала. Иара акыршықәсатәи Аԥсныҟатәи лекспедициақәа ирылҵшәоуп. Аԥсуа быргцәа рықәра-нҵыра аҭҵаара лдипломтә усумҭа иашьаҭахеит. Пола Гарб иазгәалҭон ақәра-нҵыра ацәеижь аҿы акәым, ахаҿоуп иахьыҟоу ҳәа. Лара лахьынҵаҿы, лыԥсҭазаара зегьы, лнаукатә интересқәа зегьы Аԥсны иадҳәалан убыс иҟалеит. Лара лразҟы иалан Аԥсны, ҳаргьы ҳразҟы далан, аетнолог, аҵарауаҩ, ҳажәлар ирҩызаз, ҳажәлар рхьаа зхьааз, иахҳахьуа здыруаз, ҳҭоурых бзианы издыруаз. Лыԥсҭазаара зегьы Аԥсны иазкын, Аԥсны дазхәыцуан, шықәсык Аԥсны днымаауаз ыҟаӡамызт. Ҳаетнографцәа, ҳҵарауаа дрыцхраауан, дҳацхраауан, ҳполитикцәа дрыцхраауан, Аԥсны ҿахәы лҳәон. Лҳәон лара, сара сыхәыҷқәа, абри Аԥсны ианҭысҵаа ашьҭахь, сара сыҷкәынцәа абас исааӡон аԥсуа ҵас ҳәа. Ирацәоуп Пола Гарб Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгыларазы аҳәаанырцә иналыгӡоз аусмҩаԥгатәқәа. Усҟан лԥеи лареи англыз бызшәала ирыҩуан Аԥсны иазку астатиақәа, адунеи зегьы аиаша ҳарц. Аконференциа иалахәын аҵарауаҩ лҭаацәа. Урҭ ркәаҵанӡа инеит иҟаҵаз ажәахәқәеи анҵамҭақәеи. Пола Гарб лԥа Андреи Даниленко еиҭеиҳәеит иан аԥсуа ҵасла дшылааӡаз. Мама нас воспитывала одна, поэтому чаще всего она нас в экспедиции брала с собой, поэтому мы с детства ездили не на курорты Абхазии, а в сельскую местность, жили в сельских семьях. И, конечно, это оставило очень яркое впечатление. И с тех времён и мы тоже прониклись её любовью к Абхазии, к абхазской культуре, к гостеприимству. И для нас с детства мы воспринимали Абхазию не курортную, а Абхазию как культуру, как очень добрый, гостеприимный народ. Пола Гарб лыԥсҭазаара далҵит 2024 шықәсазы, 77 шықәса дшырҭагылаз. Уи ҳажәлари ҳнаукеи рзы ицәыӡ духеит. Ҳажәлар рхьаа зхьааз, ргәырҩа рыцеиҩызшоз, хылҵышьҭрала иаԥсыуамыз, аха гәыла-ԥсыла иаԥсыуахаз Пола Гарб лыхьӡ ззымдыруа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо уаҩ дыҟам. Лусумҭақәа хәы змам цхыраагӡоуп аҭоурыхи аетнологиеи знапы алаку зегьы рзы. Гәында Шьоуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа акциз дыргақәа зқәымыз 260 ҭоуп инареиҳаны аҭаҭын рымхуп. Изакәан шьаҭадаз атауар рыԥшааҩцәа брамза 15 рзы Адлеиба имҩаду аҿы игылоу адәқьан Милан аҿы. Адәқьан аԥшәымас дамоуп Милорава зыжәлоу. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазлахратә еилакы изланацҳауала, аалыҵ 62 миллион мааҭ рыхә ыҟоуп. Аматериалқәеи аҭҵаареи аҳазылхратә усҭҵаарақәеи рыҟәшахьы инашьҭуп. Аԥснытәи аделегациа адунеизегьтәи аҿар рфестиваль алахәхаразы Аладатәи Новгородҟа ицеит. Аилазаараҿы иҟоуп 18 шықәса зхыҵуа инаиркны, 35 шықәса зхыҵуа рҟынӡа 40-ҩык, иара убас ҩыџьа зықәра нымӡац. Агәыԥ напхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба. Аизара апрограмма аҿар рыҿиара ихадоу ахырхарҭақәа аҵанакуеит: амедиа, аԥҵаратә усхкқәеи анаплакра, аспорт, аинформациатә технологиақәа. Афестиваль мҩаԥысуеит цәыббрамза 17 инаркны 21 рҟынӡа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша цәыббрамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ахәылбыҽхақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны ҭыԥқәак рҿы акыр зхлеира алшоит. Уахынла 14-19, ҽынла 19-24 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.